voina kan video tan chuanin IMC Aizawl Municipal Corporation election tura party sang in buat sai na te po kan ron thlir chho tan vele to dona voina tan chuanin LADC lampang politics ka chu kan da tharinga ma se kan soi tur chu hey LADC MNF INC te khanin sarkar na intro man siam dona ma se voin ni som pathum sang ni som ni paruk January po hianin kan governor zom tak ne atangin approval kha ala chuak lei theilova a boi thla khop me kan governor zom tak a hi ala zin ria engtika nge lo let le dona kha a riat theilo ani ti kha thum ha ruai kan nei lok ni ta sela ti chuanin nimin ni som pan hi thakhat sang ni som ni paruk khanin Mizoram Pradesh Congress Committee headquarters te chuanin IMC Aizawl Municipal Corporation election atan candidate te ming tlang zarna nimin khanan na ya chu tunlai hianin hei IMC boruka ron nei lian chautan to khop me party sang te po an candidate tur te po then khat ming te an ron lang tan to voin hianin Mizoram Pradesh Congress Committee Aizawl te na nimin ni som pani thaka sang ni som ni paruka IMC wat sang an candidate te an ron tlang zara kha aron en non vele dona tin IMC kan riat tur then khat te po kha hemi candidate te ming kan chiar zo nulama he kan ron soi vele don bokani angai nom chho don Mizoram hi chu India ram hi chu in thlangram kan nia kan lain thlang chho mol don ani hemi IMC election zo hianin MLA general election te ma chon tur tam tak kha lo mani thil dang tam tak le tuna chiarang Mizoram Pradesh Congress Committee Aizawl Mizoram IMC election sang ni som ni paruk Indian National Congress official candidate puan tho khat na an ron tita amun na hianin Golden Hall Congress Bhavan ahun ni som pani thakat sang ni som ni paruk ruat number 1 a hian Pilal Din Pui ania wife of Lalpek Lua Lel Chun dur tlang Aizawl kha ward number 1 a khan ading don bakati chuan ward number 2 a hianin Pilarin Diki Chongthu wife of Rualtin Khuma chaltlang Aizawl ani vele don boka ward number 3 a hian lalrem ruat ren thlai son of R Chongkunga Ramhlun North Aizawl ania ward number 4 a hian R Lal Lian Zuali daughter of R Lal Khumalai Ramhlun South Aizawl ani boka ward number 5 a hian P Van Sang Kimi wife of Shami Lalmoya Electric Veng Aizawl ani ta ti chuan ward number 8 a hian Kelal Fakzuala son of Lal Nuaya Late Am Veng Aizawl ania ward number 9 a hian Pilal Lompui Patsuaw wife of H Lal Lian Moya Chinga Veng Aizawl ani le boka ti chuan ward number 10 a hian V Thangzona Tizata son of Patea Zotlang Aizawl chuan ward number 11 a hian in P Zo Ming Thangi wife of Lal Ro Char Late Sakor Tui Chun Aizawl chuan ward number 13 a hian Pu Alrin Zo Sang Liana son of AV Pakunga Dor Pui Veng Thar Aizawl ward number 14 a hian in Pu Lal Vena son of HC Vanlal Siama Mission Veng Thlang Aizawl ward number 17 a hian Lian Ming Thangi daughter of Chal Lian Ngura Chak Chuak Late Veng Hlui Aizawl ward number 18 a hian in Pulal Ming Liana Colony son of RL Thanzona MCS retire tui khuat thlang Aizawl kha nimin lama Mizoram Pradesh Congress Committee tena IMC election sang ni som ni paruka wat sanga an official candidate tur an ron puan chu ni ta ti chuanin hemi a tho khat na khanin mi som pathum ming kha tar chu an nia ti chuan wat ruka kha a tho ni na la puang le dona ange wat som pakua hianin som pakua hi an ron fill up thei don em ti kha chu a hriat lova wat ruka kha a tho ni na la puang chho dona INC lampang an candidate te an thathe tho hlom khop maya enge an zel don INC hi enge an zel don kha a hriat lova ti chuanin hei IMC a hianin
Aizawl Municipal Corporation a hian seat som pakua awma chuan women reserve seat a hi seat rukha awm vele boka ti chuan ward som pako zinga paruk te hi meiche seat ta da ve hrim hrim kha ania ti chuan khang meiche seat women reserve seat a kha ward kha kan soidon chinanga ward ni le ward li ward nga ward som pakhat som pahni le som pasari khang ho kha khang ho ward a tang khanin meichia mi paruka kha thlan chua tur kha an ni vele boka ti chuanin final electoral rolls hi January ni sari sang ni somni paruk khanin tlang zar ani to Aizawl chunga vote nei zata hi mi noi ni singthum sang kuwa zakwa somriat le pakua lai mai kha ania ti chuanin meichia hi nuai khat sing ni sang kuwa zaruk somnga le paruk anoma mi pa hi nuai khat sing khat zathum somthum pathum chau kha an om thunga longtlai lama po khanin ange ka soi to thina voter sa hian nge meichi ain mi pa hi kan tlem zel ani tuna point Aizawl lampanga po hianin mi pa in meichia an tam le a mi pa hi mi nuai khat le sing khat le zathum le somthum pathum chau kha kan hia mi pa Mizoram chunga hian meichia ain mi pa kan tlem zel tina ni chu wan chon mi pa lampang te po kha tran kan kho de kha a thome ni chuanin ruat sanga voters tam na per chu ruat som pariat a khanin voters an tam bera ti chuan vote lem na ber ruat a kha ward riata khanin voters kha an tlem ber thungani ti chuanin sang ni som ni pakhat IMC election result a khanin tutenga sarkar lai kan ti chuanin MNF khanin sang ni som ni pakhat IMC election a khan seat som pakhat seat som pakoma seat som pakhat an la ti chuan ZPM hianin som pakoma paruk an la boka INC hianin som pakua panni an la boka BJP som pakua 0 ania kha sang ni som ni pakhat IMC election result kan hmu thei kha ani ta ti chuanin hei in thlan hun tur hi tuna hi state election commission chuanin in thlan ni tur exact date hi ala puang chia lova ma se March sang ni som ni paruk ma ngeya IMC election hi nei tura be sei kha ania nakina state election commission hianin exact date in thlan ni tur polling day an tiang chi kha chu state election commission hian ala puang chho tura te po ngai taila ti chuanin sang ni som ni pakhat IMC election result kan en khanin sang ni som ni pakata khanin state ruling lai chu MNF kha anita MNF an sarkar lai tak khanin MNF kan seat som pakua an la thaya tuna sang ni le som ni le paruk ani tawa tuna sarkar chu ZPM khanita ZPM hianin MNF an sarkar lai seat som pakatan mu hi kumin sang ni som ni paruk IMC election a hianin seat engzat nge lak ve thayang ti kha Mizoram mi puite riat chak mai kha ani to tin he IMC election sang ni som ni paruklom tura hianin INC hianin ward som pakwa tang hian ward engzat nge lak ang ti te po kha riat chau kha chakom to khop mai ma se tu na hi chun alam ma boruak akal chautan mek chawani adona tak INC tang hen mi engzat nge tling chawang ti te MNF tang mi engzat nge tling chawang ti te ZPM tang BJP tang engzat nge tling chawang ti te ka chu kan lo la chip chawle tura te po ngai tai la tu na chuanin hei party sang ten official candidate turan ron puang chautan chawa game tak khan lain tran lo ni chuwan chuanin hun ala du rei dona nakina nge kan lo la chip chawle tak dona ni ti kha atop na tang kan soi tiang le khati zong kha voin ta na video kan siam thei chuni le phot ta se ni danga video thar dang nai kan hule thau don ya